Пасеканы кырдьаҕас ыһан ааспыт кутуйах харахха. Ырасчыттар уоттаабаһан тэрийэн кэлбэккит буолуо. Онно баар эбит. Бүтүннүү урусхаллааспыт. Ойуур ийэ бүтүннүү ыспыт. Улейдары ол ыраах баҕаспыт. Барыта сиэн ааспыт. Хата үс сиринэн туруорбут буоламмыт. Маннык олороохтууллар бу ыһыллаабыт улейдарга. Абытта эрэйбин тиктэ. Манты маһа сылдьар киирэр кимнэр гынан баран ыһылаллар баһын бир. Бу оту маһа дьэлбэ тохтообут. Давай, давай, чабардыт. Киирчэ. Хата улейдар бүтүннэр батта. Үс рой, үс семьяны быһаатыбыт. Бу кыра таҥаһын аһара бинтиктэй. Эҥийэбит.